crois que je vais réessayer de faire comme je faisais à Lille. Pas de téléphone pendant 1 heure le matin. Ah, et tu lis? Je le dis, je m'occupe autrement, enfin, mais juste je suis pas sur mon téléphone quoi. Ah ouais, c'est une belle résolution, c'est une belle chose. Hello, comment allez-vous? Eh bien moi ça va bien, je suis contente. Le salon est super joli maintenant après notre 10 jours de travaux on va dire. Ça fait tellement du bien de se réveiller et d'arriver dans cette pièce le matin. Enfin bon, quoique là on est dans la véranda mais bon. Alors programme du jour, là aujourd'hui j'ai décidé que j'allais enfin m'occuper du jardin. Notamment parce que j'ai acheté plein de bulbes d'oignons, de tulipes et narcisses je crois. Et c'est la période où il faut planter mes oignons pour avoir des fleurs au printemps. Donc j'ai évidemment hâte de le faire. Même si j'ai jamais fait ça de ma vie. Et il faut que je désherbe une gigazone dans le jardin pour les planter. Mais bon, ma foi, ça sera une bonne chose de faite, je pense. Ce que j'aimerais aussi faire, j'aimerais aussi tourner des petits réels. Ça fait longtemps que je fais plus trop de contenu sur mon Instagram. Donc j'aimerais bien reprendre un peu plus de contenu régulièrement. Donc voilà, pour les plans de la journée, ça va être très bien je pense. Et là je vais pas tarder à prendre ma douche. Comme ça, je vais m'y mettre. Depuis quelques minutes, la jeune femme ne voit plus Dimitri. Seule sur son banc, elle se sent totalement délaissée et elle s'imagine le pire. Mais comment on a une journée Ils m'ont dit de choses, mais bon. Dans quoi? Une télé. Ah, une télé. Ça va me manquer. J'ai avoir du mal à m'endormir. L'adresse par SMS. Nous viennent nous parler d'une nouvelle mission. Il s'agit d'une petite école, une seule pièce qui sera démarrée. Tu fais sauter ce rebord. Et ça va sortir tout seul? Normalement, oui. Père. Ouais. Et il y a un pupitre ici. Très bien. C'est un peu lourd, non? Oui, c'est lourd. Je pensais que le tableau serait en ardoise parce que j'ai fait il y a 140 ans. Tableau d'origine. Soyez attentifs. Et vous seriez intéressé par ces lambris? Oui. C'est du pain. Nous sommes là-haut. Mon sang, c'est serré. Tienne. Tu vas pas me croire, un ami vient de m'appeler. Ouais. En bas. Le hôtel en haut. C'est genre, ça veut dire 0, Non, 16 mégaoctets. Ouais, 9 mégas, c'est déjà mieux. Ah c'est grave kiki comme petit look. Ah oui, t'es mimi comme ça. On dirait que tu sors d'un film de Noël. Bon, du coup, on va pas trop tarder à aller dans un magasin de jardinage parce qu'au final, on n'a pas tant de trucs pour jardiner. On a une pelle, un sécateur, une sorte de scie pour les branches, mais pour planter et retourner la terre, etc., je pense qu'il va falloir carrément de choses. Donc on va faire un petit tour à gamme vert. En plus ça fait grave longtemps que j'avais envie de m'acheter des vrais trucs pour jardiner. Donc c'est l'occasion de le faire. Je pense qu'on va partir d'ici 5-10 minutes. Et si jamais mon bonnet c'est la marque The Mikey, je l'ai trouvé dans une boutique à Ulimorue qui s'appelle Le Voilier Bleu. Voilà, il existe dans 150 000 couleurs mais j'aime beaucoup le léopard. Comme vous avez sûrement dû le remarquer je pense. Mimi est rentrée? Elle était sortie? Je sais pas. J'adore cette maison. C'est beau! Alors, je pose mes trucs. Ouais. Moi aussi je suis mouillé. C'est aussi des
Attention de pas faire un coup sur le... Alors, du coup, je vais vous faire un petit haul évidemment de tout ce que j'ai acheté au magasin. Alors, du coup, que je vous montre ce que j'ai acheté. J'ai demandé conseil. Et bon, bref. Du coup, j'ai pris 75 tulipes Triomphe en prix éco. J'en ai déjà 75 autres et 75 narcisses, mais en fait, je me dis. Plus elles fleurent, plus c'est bien, donc allons-y. J'ai pris également des tulipes sauvages. J'ai pris plein de types de tulipes. J'ai pris également des fraisias. J'ai pris des muscaris comme ça. J'ai pris encore des narcisses, mais apparemment c'est des plus petites celles-ci. J'ai repris plein de fraisias. Ah, mais j'ai pris 45 fraisias en fait. En petites fleurs vivaces, j'ai pris du phlox au Starfire. Aucune idée de ce que c'est. Du pourpier vivace carmin. Aucune idée non plus. Des œillets mignardises. Alors ça a l'air très joli par contre sur la photo. Ça me plaît dans un bouquet. Et du flex nain Scarlet Flamme. Vraiment l'idée de tout ça, c'est que à partir du printemps, je puisse faire mes bouquets toute seule. Et sinon, en outil, du coup, j'ai pris un grand râteau. Voilà, on n'en avait pas. Un râteau comme ça. Je me dis que ça peut être bien. Enfin, il pleut de fou aujourd'hui, il était censé pleuvoir que ce matin. Ça met un peu à mal mes plans. Également, j'ai pris une grande bêche. Pareil, on n'en avait pas. Et ensuite, j'ai pris un manche comme ça parce que j'ai pris un cultivateur et une serfouette. Évidemment, très connue la serfouette de la marque Outil Wolf. Et en fait, ce qui est pas mal, c'est que du coup, soit je le mets sur le grand bazar. Et voilà, du coup j'ai pris un petit manche comme ça. Du coup, si je veux travailler à la terre vraiment précisément, j'ai ça pour le faire à la mano. Et sinon j'ai la grande... Enfin voilà, je pense que vous avez compris le principe de manches de différentes tailles quoi. Bah c'est super, je vais mettre tout ça dans la véranda en attendant que le temps se calme un peu. Tant pis, je ferai du jardinage avec un temps dégueulasse, mais juste la pluie ça va être vraiment trop relou, donc je vais attendre que ça se calme. Bon, je vais les mettre tout ensemble et ça sera déjà pas mal. Voilà les deux autres sachets de bulbe. 354. Je vais préparer une quiche. Voilà. Je vais faire une quiche au poireau. Donc je fais revenir mes deux poireaux que j'ai coupés dans un petit peu de beurre. Ensuite je rajoute l'emmental, un peu de mozzarella râpé.
c'est prêt. Belle la quiche. Là. Belle. Oh oui, belle. Tu veux découvert ou pas? C'est pas hyper froid. Tu m'étonnes. Tu me mangeras pas. Bah, j'aime pas la banane. C'est vraiment bon la quiche, je crois. C'est meilleur que la quiche là. Putain, le soleil se couche à 16h54. Comment tu veux mettre 350 bulbes en 2 heures? J'ai jamais mangé autant de quiche de ma vie. Bon, eh bien, magie de la mer et des embruns, le soleil est totalement revenu. Mais bah, du coup, je vais me mettre en tenue de jardinage et je vais commencer à surtout désherber toute la partie où je veux planter mes bulbes. J'adore cette phrase et j'ai hâte de m'y mettre. Est-ce que mes vêtements rentrent en toute seule? Comme ça, je suis sûre de pas me salir. Évidemment, des bottes. Bon, ça y est, je suis prête. Je vais descendre tous les trucs et commencer. Spotted on my screen, sunburn down on me. And I hope that you watch this, I hope that you will. I hope you feel better about these cards you same old me, I keep marching forward with a small belief that if I'm still persistent, then I'll soon break free. Lost my thought, I think it wasn't bold, I think it's just a thought that wasn't meant to be told. I grew out my lens and I could fit my soul. I was 29, now I'm turning old. And all I'll ever be is riding next to me, spotted on my screen, sun bearing down on me. And I hope that you watch this, I hope that you will. I hope you feel better about these cards you did. Got everything you want, but you still chase it all and all. Seen a stop for nothing, man. I think it's time to change this plan. Where I go, I spent too long planting seeds, now too short.
something special I can call. And all I'll ever be is riding next to me, exploding on my screen, sun bearing down on me. And I hope that you watch this, I hope that you will. I hope you feel better about these cards you dealt, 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 about these cards you dealt. Bon, eh bien, j'ai pas fait ce que je voulais faire, mais j'ai fait plus que ce que je pensais, donc c'est pas grave. Mais ça me semblait vraiment pas être une bonne idée de les mettre en plein dans la flotte, non, ça me semble pas très logique. Donc je vais voir où est-ce que je vais en mettre, je vais en disposer un peu partout, de toute façon que ce soit à un endroit précis ou partout dans le jardin, ça me va aussi. J'aime bien le côté un peu champêtre. Donc bon, allez, je vais ranger tout le bordel et tout. Heureusement que j'avais mis cette tenue là. Au final ce n'était pas du tout trop, c'était tout à fait adapté même. Allez, je me suis changée entre deux. Hein. Je sais pas pourquoi j'ai cru que c'était possible de faire du jardinage en laine. J'ai cru que j'allais claquer un malaise tellement j'avais chaud. Et c'est pas possible, je dois vraiment mal me tenir ou avoir aucun muscle. Mais qu'est-ce que j'ai déjà mal au dos. Tu viens avec moi, non? D'accord. Ensuite, j'enfourne à 210 pendant 25-30 minutes. J'ajoute l'emmental. Ici, j'ai déjà... Bon, ça y est, j'ai monté mes contenus, je les ai postés, donc bonne chose de faite. Mais c'était pas pour ça que je parlais pour aussi un peu débriefer de ces 5 mois, puisque maintenant ça fait 5 mois qu'on est arrivé dans cette maison. Le temps passe très vite et en même temps j'ai l'impression que c'est beaucoup quand même 5 mois, enfin je sais pas, j'ai du mal à capter les timings en ce moment. En vrai on est toujours aussi heureux de ce changement. On n'a aucun regret d'être parti de Lille et moi plus personnellement je n'ai vraiment aucun regret d'être partie de Lille. Une des choses que je préfère en vivant ici, et je pense que c'était aussi ce dont j'avais besoin, c'est que mes angoisses sont complètement baissées, voire, je vais pas dire disparues parce qu'il y a toujours des fois les petites pensées qui arrivent comme ça pour saccager des sorties ou des journées, mais c'est certain que ça s'est tellement calmé. Alors c'est pas que dû au déménagement, hein. Je rappelle que j'ai fait une thérapie d'1 an et demi avant ça, donc forcément ça a été quand même beaucoup travaillé, mais je pense que le fait de bouger, d'être dans une ville plus petite, d'être plus proche de la mer, d'avoir plus de facilité à sortir parce que je connais tous ces endroits. Enfin, j'habitais ici quand j'étais plus jeune, quoi. Donc forcément, je me sens plus en sécurité. Enfin, je sais pas comment expliquer. Mais rien que pour ça, c'était une excellente idée de partir. Puis je pense qu'on avait fait le tour de l'île. J'étais quand même depuis mes 17 ans et demi. Donc ça faisait 7-8 ans que je vivais à Lille. Oh, ça passe vite, j'ai pas vu les 8 années passer. En fait j'ai l'impression parfois de n'avoir jamais habité à Lille. Enfin je sais pas comment définir. Que globalement je pense que notre vie va commencer aussi un peu à évoluer au niveau du rythme. C'est vrai que pendant 2 ans je me suis vraiment laissée tranquille, que ce soit en termes de boulot, j'ai complètement réduit ma charge de travail, etc. Et j'ai surtout redonné du sens à ce que je faisais, étonnamment, en me posant les bonnes questions, en me demandant pourquoi je faisais les choses. Enfin,
En même temps en fait qu'on a emménagé dans la maison, j'ai fermé ma société, j'ai rouvert une auto-entreprise, donc ça fait des perspectives professionnelles qui sont tout à fait différentes quand on est en auto-entreprise ou quand on est en société, rien qu'en termes de chiffre d'affaires forcément. Et en fait tous ces changements mis bout à bout, parce que changement de ville, changement de manière de vivre dans une maison, en appartement c'est pas la même chose, changement de société, j'ai eu beaucoup de changements aussi, enfin pas de changements mais d'évolution, et beaucoup de choses se sont passées aussi dans ma famille, enfin tout ça mis bout à bout, je sens que la vie change, je sens que cette crise un peu des 25 ans que j'ai eue l'année dernière, elle s'atténue. Et j'ai l'impression que la vie va changer, que le rythme va se remettre en route. Pendant longtemps, là, je me suis réveillée vraiment tard. Pareil, je me suis laissée tranquille, surtout. En fait, surtout, je me suis plus imposé aucune règle en me demandant, mais s'il n'y a pas de règle à la base, comment je ferais les choses? Et visiblement, le réveil à 11h était une des premières choses que j'ai voulu faire. Et c'est génial de se réveiller à 11h, mais je me rends bien compte que des fois ça a des points négatifs en termes d'organisation, et puis de trucs à faire, et puis de comment on se met en marche aussi pour la journée. Donc ouais, j'ai hâte de la suite. Je vois semaine après semaine que je sais pas, les choses évoluent et ça me fait trop du bien. Là de m'être enfin occupée du jardin, parce qu'au final j'ai rêvé toute ma vie, enfin toute ma vie c'est un grand mot, mais ça fait un moment que je rêvais d'avoir un jardin, je m'en suis presque jamais occupée. Mais là de faire, d'avancer, de me remettre en mouvement, c'est vraiment ça, c'est une remise en mouvement que je suis en train de faire. Parce que j'ai passé 2 ans de sédentarité totale et complète. Là quand je vous dis que j'ai mal au dos, j'ai vraiment mal au dos, genre c'est horrible. Et les travaux aussi, pareil, j'étais cassée après les 9 jours de travaux. Donc je me dis que peut-être ça y est aussi, peut-être une remise au sport, j'essaie de commencer à faire un peu plus attention à mon alimentation. Enfin, disons que j'essaie d'être plus en conscience de ce que je fais, de comment je le fais, de pourquoi je le fais, et ça sur tout en fait. En fait, c'est une période d'introspection, je dirais, en ce moment, mais qui veut pousser surtout sur de l'action, en fait. Là, c'est, bon, qu'est-ce que je fais, en quoi je crois, de quoi je suis persuadée, et qu'est-ce que j'ai envie de faire, là, pour la suite. Non, je me sens vraiment beaucoup plus apaisée. Beaucoup plus apaisée et moins tiraillée, moins dans ce truc, je sais pas, depuis toute jeune je me suis vraiment toujours vue comme une petite nana qui se posait 5 milliards de questions, qui était toujours torturée, qui était jamais bien. Et cette quiétude que j'ai aujourd'hui, elle est pas forcément simple à accepter au début, c'est un peu con à dire, hein, mais se sortir de la merde, il faut aussi le vouloir et l'accepter, parce que des fois ça peut être un peu confortable quand même, donc c'est bien. Je sais pas pendant combien de jours je vais avoir des courbatures, mais alors ça c'était dur. Allez, je vais préparer la cheminée. Une touche qui a pris. Comment? Il y a une touche qui a été prise. Ah. Surtout à bouger, quoi, parce que